Dam kim tek hia Zomite, Zoland Voice Television pan hong muak ung, kei San Cing hing. Tuni 2022, March kha 26, Saturday ni-in gamvai tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte hih Public Voice Television pan tangkona hong nei ding hing. News khatna, Myanmar gam pen vai khempeuh ah kipukcip zah dongin suksia thei ding hi ci-in UN makaipi khat in genkhiatna nei hi. Myanmar gam tulaitak dinmun pen sumzon sumzuakna, pilsinna, zato vailam le vai tuamtuam khempeuh a kipuk phial dinmun hita hi ci-in UNRC Commissioner Michelle Bachelet in UN Conference ah a gen ahi hi. Hong pai ding khate ah nek le dawn vaisapna manlang semsem ding hi a, UNDP te genna ah Myanmar gam milipi a langphial peuhmah zawnna le ngauna tuak thei ding hi ci-in a sawt lo lai-in tangko uh hi. News nihna, Tonzang kumpi sanginnpi sungah a phuarsat uh ahi ukna buluh palik le galkapte a beisa March kha 23 ni zingsang nai 4 hun pawlin PDF Zoland le CDM Siyinte kipawlkhawmin busimna kinei hi ci-in PDF Zoland le CDM Siyinte in March kha 23 ni nitak lamin tangko uh hi. Hih kikapna pen nailang sung bang sawt hi ci hi. Tonzang kumpi sang huang sungah a phuarsat palik galkap 20 kim bang om a, tua lak pan pawlkhat a si a liam om hi ci hi. Hih kikapna ah mipi galkap ahi PDF Zoland pan hitaleh CDM Siyin pan hitaleh a liam a bai om loin omna phualciat kizuan kik thei tek hi ci-in tangkona sungah kigelh hi. News thumna, March kha 16 le 22 kikal kal khat sung bekbekin ukna buluh ngongtat galkapte ngongtatna hangin Sagaing le Karenni gam bekbek ah inn 500 bang kangtum hi ci-in Data for Myanmar ten gen uh hi. Sagaing gamhuam sung bekbek ah inn 438 bang kihaltum ahi hi. Galkapte in ukna a buluh uh February ni 1 ni a kipan 2022 March kha 23 ni ciangciang Myanmar gambup ah ngongtat galkapte suksiat mei tawh a haltum uh inn vekpi 7729 bang pha khinta hi. Hih pen Myanmar gam mun 180 val ah thupiang hi a, ukna buluhte in ahih leh PDF te ngawhbawl uh banah galkapte khutma hi lo hi ci-in ngongtat makai Zaw Min Tun in nial bawnren ahi hi. News lina, Myanmar gamah mi million 18 val in muangtakin a zat uh ahi Telenor Myanmar pen ukna buluh galkap tawh kizom company ahi Shwe Byaing Phyu Company le M1 Group te tungah dollar million 105 tawh zuak ding Yinni Myongnang Commission in phalna pia khinta hi. Shwe Byaing Phyu Company nei U Thein Win Zaw pen ukna buluhte tawh sumzonna nasiatak a nei khawm khat hi a, setthongsi, causeing tuphawyi le a dang nasep tampi nei khat ahi hi. Telenor zangte tawh kisai khempeuh ukna buluh galkapte in olno takin sit thei ta ding uh ahih manin revolution ah nasepna tampi tak nawngkaisak zo thei ding hi ci-in Telenor Company lamah a sem ngei technician khat in gen hi. Ayeyarwady သတင်းဌာနte genna ah Shwe Byaing Phyu Company ah Min Aung Hlaing tanu in zong share kihel hi ci hi. News ngana, ukna buluh galkapte in hong pai ding 2023 ciang kiteelna election pen Myanmar gam mun khempeuh ah bawlzawh nang kihanciam hi ci-in ukna buluh makai khat ahi Zaw Min Tun in gen hi. Ama genna ah democracy man taktak a om theih nadingin Myanmar gambup ah bawlkul ding hi ci-in gen hi. UEC member khat ahi U Khin Maung U genna ah hong pai ding election ah Pyithu Hluttaw mipi innpi pen PR system, အချိုးကျကိုယ်စားပြုစနစ် le အမျိုးသားလွှတ်တော် minam innpi pen FPTP system cih bangin kizang thei ding hi ci-in media te tawh kimuhkhopna ah gen hi. Ukna buluhte in Myanmar gambup election bawl ding a hanciam uh hangin Myanmar gam township 330 lakah 260 val ah tulaitak gal a piang ahi hi. News gukna, Zomi le Zogam ading ZFU min tawh Spring Revolution ah dinkhop zawh hong tung ding March kha 30 ni-in kum khat cingta ahih manin nasepnate enkhawmin Pasian tung lungdam kokhawm ni ci-in ZFU PDF Zoland in zaksakna nei uh hi. Kum khat cin zaksakna ah Zomi vai pen ZFU PDF Zoland sang thupi zaw a, ZFU PDF Zoland pen Zomi ading nasem pawlpi hi. Zomite in ZFU PDF Zoland ading nasem hi zaw lo hi hang cih tangkona sungah kihel hi. Tua banah Zomi ading nasemna ah minam dangte tung kinga loin eitek mah in semkhawm suak ni cih lunggulhnate kum khat cin zaksak tangkona ah kigelh hi. News sagihna, Rohingya-te tungah Myanmar galkapte ngongtat gamtatna pen genocide kici လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု le crimes against humanity kici လူသားမျိုးနွယ်အပေါ် ကျူးလွန်သည့် ရာဇဝတ်မှု hi ci-in American kumpi in ciamteh hi ci-in tangkona nei uh hi. Hih pen kipawlna tuamtuam le Foreign Ministry pan a cellette kaikhawm khinkhai khit ciangin a kikhentat hi ci-in Antony Blinken in gen hi. Human Rights Watch Group te in zong American kumpi in genocide hi ci a tangkona tungtawn un Myanmar gam ngongtat galkapte zong thubawl zawh nading hanciam ding tawsawnna nei uh hi. Sen gam a om Uyghur minamte bawlsiatna Rwanda, Bosnia, Iraq vaite a kipan leitungah thupiang sagihte genocide in US kumpi in a tangko uh hi a, tu-a a tangko uh Rohingya vai pen a giatna thupiang hi ci hi. News giatna, Kayin gamhuam Dooplaya ခရိုင် ကော့ကရိတ် huam sunga om ukna buluh galkap khutnuai a sem zum nasemte in innphual tek zuanin na cah nading uh le zum nasem pan na tawp nading uh kong theisak uh hi ci-in KNU in March kha 17 ni-in tangkona khat nei uh hi. Ukna buluh zia limlim beisak nading thulet omsa ahih manin vaipuak nei tuamtuamten amau mun tekah tangkona in a kisemsem hi ci Pru Saw Daw Ni in gen hi. A beisa January 29 ni-in zong Mukroh ခရိုင် sunga om ukna buluhte khutnuai ate nasep khawlin inn cah nading KNU, KNLA တပ်မဟာ 5 in tangko uh a, February ni 7 ni-in zong တပ်မဟာ 1 sunga om BGF te, Pyithusit te le zum nasemte nasep pan khawlin inn cah tek ding KNU in tangkona nei ngeingai uh hi. Hih galkap ki-ukna munah kawhtulei ki-ukna tawh laihzawh nading kihanciam hi ci-in KNU makaiten gen uh hi. News kuana, ရေနံ le ရေနံ tawh kizom tuamtuamte le ရေနံလုပ်ကွက် tawh kisaite mipi ukna kipawlna ahi ပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့ te le mipi thautawi kipawlnate in siah dongkhuan om hi ci-in NUG kumpi လျှပ်စစ်ဝန်ကြီးဌာန in March kha 18 ni-in tangko uh hi. Hih siah donna pan kingah zahzah pen revolution a zat kik ding ngimna tawh hih order a meih kithokhia hi ci-in tanupi U Saw Thura Tun in gen hi. Hih ရေနံ tawh kizom vai tuamtuam pan kingah siah tuamtuamte ukna buluh galkapte khut sung a lut loh nading deihna tawh NUG in 2021 July kha in siah mapna a bawl uh hi a, tun ahih leh mipi kipawlna tuamtuam thahat semsem le a thahat semsem beh nading siah don kik ding kikhensat hi ci-in NUG tanupi pa in gen hi. News sawmna, ukna buluh galkap ngongtatte in mipi tungah a bawl uh ngongtatna tuamtuam, deih lo, lungkim lohna tuamtuam hangin Spring Revolution lamah kihel CDM lut palikte le galkapte kepbit nading ngimna tawh Australia kumpi in amau gamah pemtat khuan pia uh hi. A beisa kum a kipan ukna buluhte gawtna, bawlsiatna, lauhuaina tuamtuam pan taikhia in a suaktate UN le leitung kipawlna tuamtuam in gamthumna tungzawh nading a hanciampih uh hi a, Australia kumpi in CDM lut palik le galkapte letkhan vai tawh kisai a pualam ah hong ginkhiat cilna zong ahi hi. Gamsung gampua gamvai nasemte le CDM lut galkapte genna ah Australia kumpi in siangtakin a tangkokhiatna hangin ukna buluh galkap sung pan a taikhia nuam tampitakte adingin lampi om hi cih theihsakna ahih manin mailam ah CDM lut ding galkap palik tam semsem thei lai ding hi ci hi. News 11na, mipi galkap ahi PDF tangval khat in galkuanna pan a ngah ukna buluh ngongtatte liangko tungah a kisuan sil tuamtuam tawh a zep galkap khedap pen lelan kibawl a, a sang penpen dollar 18,500 ciang bang tawh lelan kila hi ci. Hih khedap lelan zuakna pan kingah sumte tawh PDF khangnote thau lei nadingin kizang ding a, a dang a kingah behte pen mipi kipawlna tuamtuamte kihuh ding hi ci hi. News 12na, Kayin gam sung kikapna om loh nading ngimna tawh tualsung kizopna kipawlna kiphuan a, tua kipawlna ah KNU te zong nong kihel nang uh ci-in ukna buluh galkapte in March kha 23 ni-in laikhakin zolbawl uh hi ci hi. Tua lai pen လုံခြုံရေးနှင့် နယ်စပ်ရေးရာဝန်ကြီး ဗိုလ်မှူးကြီး မျိုးမင်းနောင် in Hpa-an a om KNU ဆက်ဆံရေးဇုန် ah puakin a zolbawl uh ahi hi. Tu laitak pen Karen gamhuam sungah ukna buluh galkapte le KNU, KNLA, Karen thautawite kikal galvai a nasiat mahmah laitak hi. Tu kal sung mahmah in Lekekaw le Kawkre ah ni kizomin kikapna a om laitak ahi hi. News 13na, ukna buluh galkapte phuattawm Election Commission in NLD le SNLD party tawh kisai-in thu bawl ding khensat kisamte March kha 27 ni khit ciang meeting bawlin kikhensatin thu kibawl ding hi ci-in UEC member U Khin Maung Soe in gen hi. NLD le SNLD te နိုင်ငံရေးပါတီများ မှတ်ပုံတင်ခြင်းဥပဒေ tawh kituakin sumzatna sayente puak ding vai, party vaite thusitna bawl ding vai pelh bawl uh ahih manin thu kibawl ding hi ci hi. Party phiat ding dong hi thei hi ci-in Khin Maung Soe in gen hi. SNLD te in ahih leh bangmah gen beh ding om lo hi. Party zum ah hong pai-in hong sit ding uh ka zaksak uh hi napi-in UEC te hong pai lo uh hi zaw hi ci-in vaipuak neiten pulakna nei uh hi. Tuni March kha 26 ni Zoland pan thutangkona hi zah ci ni. Maikal lamah zong cidam takin kimu kik ni.